sanak, Kaliliang Kampuang Padang TV, mudah-mudahan bilang-bilang mudah sanak. Masih di acara Batagak Galanyo, Cucu Jambak, yaitu Datuak Padu Basa yang ado di Kecamatan Lubuak Aluang sanak. Di sabalah cabiak ko lah ado dengan ibu sia, Bu? Dengan Ibu Marla. Iko rombongan Bundo Kanduang, rombongan yang ado di, dari Uni, ya. Iya. Mungkin dari Uni tanggapannyo juga, apo, acara Bundo Kanduang, ya. Untuak Bundo Kanduang, ya. Pengangkatan Bundo, anu, Datuak. Ha. Semoga ke depannya lebih amanah, ya. Visi dan misi harus dijalankan. Selamat ya, Bundo Kanduang. Dan Datuk, semoga sukses, tambah sukses ke depannya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Rahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama bersyukur ya, terlibat dalam prosesi dan amanah dari masyarakat kaum Jambak untuk mendampingi imam atau mamak kaum Jambak menjalankan amanah memimpin kaum dan mungkin berkontribusi kepada masyarakat, terutama nagari. Insya Allah, mudah-mudahan kami bisa memberikan kontribusi yang positif. Terima kasih untuk semua yang sudah mendukung lahir dan batin, baik yang hadir secara fisik maupun yang mendoakan prosesi ini dan amanah yang akan dijalankan. Insya Allah berkah untuk kita semua. Amin, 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 amin. Terima kasih banyak, Bunda. Jangan amal-amal tak beli kali Kampuang Padang TV, muta-muta bilang-bilang, sanak, masih di acara Tagak Gala. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bersama-sama dapat menyaksikan prosesi pengukuhan batagak gadang, yaitu saudara kita Bapak Sukri Umar yang diberikan gelar Datuak Pado Basa. Dari kehidupan jahiliyah ke kehidupan Islamiah. Seterusnya, yang kita hormati para bundo kanduang yang pada hari ini dengan agenda kedinasan sedang berada di Jakarta, sehingga prosesi sakral dan istimewa ini tidak bisa beliau hadiri dan diwakilkan kepada kami selaku Kabupaten Padang Pariaman, tentunya dengan ucapan dan penghormatan yang setinggi-tingginya mengucapkan kepada Bapak Sukri Umar, selamat atas pengukuhan gelar pada hari ini, tentunya berawal dari kesepakatan-kesepakatan antara kapalo-kapalo paruik. Kepada dunsanak-dunsanak yang hadir, diyakini bahwa prosesi pengangkatan penghulu ini juga mengadakan hiburan-hiburan anak nagari dan lain-lainnya. Yang kita tinggikan sarantiang pada hari ini sudah hadir di tengah-tengah kita, tentunya buah daripada musyawarah berjenjang, berkelanjutan, dan melahirkan seorang penghulu yang siap nantinya akan mengayomi sanak kamanakan, khususnya di Pasukuan Jambak. Halo, satu, dua, tiga. Halo, halo. Misi, pemirsa yang di rumah, kali ini ko kami adalah basamo Pak Doktorandus Rahman, MM, selaku Wakil Bupati Padang Pariaman. Mungkin dari Pak Wakil Bupati sendiri, Pak, nilai-nilai apo yang bisa awak ambiak dari acara hari ini, Pak? Pertama sekali kita mengucapkan selamat kepada Bapak Sukri Umar selaku yang diamanahkan menjadi Datuak Pado Basa dalam Pasukuan Jambak. Namun, hikmah-hikmah pada hari ini kita yang dapat kita peroleh nilai-nilai adat istiadat yang mana yang mengakomodir nanti tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan itu memang betul-betul di tengah masyarakat dirasakan keberadaannya oleh masyarakat Padang Pariaman. Terbukti pada hari ini, meskipun di kalangan adat itu banyak aturan hukum yang berlaku itu adalah konvensi, hukum-hukum yang sifat tertulis, tapi sampai sekarang itu diakui keberadaannya di tengah-tengah masyarakat. Yang terakhir, harapannya, Pak, untuk Datuak Pado Basa hari ini, Pak. Harapan Pemda Padang Pariaman dengan diangkatnya Mak Datuak Pado Basa pada hari ini, dengan personilnya Pak Sukri Umar, beliau juga aktif di media. Mudah-mudahan ini ke depan kita bisa bersama-sama mengikuti pembangunan Padang Pariaman, mensukseskan pembangunan di Padang Pariaman, tentunya juga tetap mempublikasikan apa-apa yang ada yang positif di Padang Pariaman ke depan. Oke, terima kasih sanak, singkek panek luar biasa yang disampaikan oleh Bapak Wakil Bupati awak. Jangan amak-amak tetap di Kalinang Kampuang Padang TV spesial di Batagak Galanyo Datuak Pado Basa sanak. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Terima kasih, Pak. Kalau ambo ka marambah kayu baringin, jatuah batimpo silasiah di tapi pantai, kasiak ka lorong ka tapian. Sitawa di tapi aia, urek malepai ka tapian, dikaji hawa jo akia, supayo kanak-kanak mangatokan cupak usalin. Satu ampu tangan kiri mangatokan cupak kuetan. Malapeh jari kanan mangatokan adaik nan tadai pandahulu. Beko dibilang banyak. Mamak adaik. Jauah kato manyabuik nan ampia, guru nan duo lareh kadudukan. Kok barakailah rokok nan babatang, nan imaik siriah nan bakapueh. Dari jauah lah datang nan ampia nan lah tibo, guru nan duo lareh kadudukan. Kok datang barupo dek kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, alek nan bajanang. Alah ka bana rundiangan nan dibaco, sadapek indak jo kandak, buliah indak balaku, sakian bana bakatangahan. Iyo. Itulah manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang badatuak. Lamo. Sampai ka ambo, patang kalam ari minggu nan lapeh, dari surah sarayo sarak kamanakan manjapuik mamak. Iyolah. Jauah lah datang, dakek lah tibo, duduak jo urang kadudukan. Iyo. Ado kini lai, barang rokok lah, paluah rasa di dado. Iyo. Kato-kato sepatutnyo. Rupanya sungguah mato. Tapi ka mujuang sabatang pangka parundiangan tu Datuak kabake ambo. Yo. Tapi sungguah pun kabake ambo, sipaiklah mamak pusako, yo, nan duduak dari ujuang sampai ka pangka. Yo. Baitu juo guru nan duo lareh kadudukan. Yo. Alim ulama, imam katik, sarato labai pagawai. Yo. Wali jorong, wali nagari di bidang pamarintah. Dek karano tasabuik namo, taimbau gala, banyak bunyi nan. Yo, posisi dari seorang penghulu tu ndak labiah dari, ndak kurang dari, apo, kelanjutan dari kepemimpinan Nabi. Itu apabilo awak lai bajalan bana bakato luruih.